Cześć, witajcie. Dzisiaj szczególnie witam fanów kart graficznych od producenta, jakim jest Nvidia, czyli chociażby nieśmiertelnych GTX-ów. Sam posiadaczem GTX-a jeszcze jestem, Aorus 1080 w moim drugim komputerze cały czas jest, no ale dzisiaj w menu będę miał dla Was tą właśnie klawiaturę od Cooler Mastera, seria Master Keys, model Pro L GeForce GTX Edition. Solidna klawiatura na Cherry MX-ach, którą Wam dzisiaj dokładnie przedstawię. Dokładne ceny macie w linku w opisie filmu, więc sprawdźcie, a tymczasem zapraszam Was na recenzję. Zaczynamy. No dobrze, na początek co w zestawie? Mamy instrukcję, mamy narzędzie do wyjmowania nakładek, mamy też taką właśnie torbę, czy etui, nazwijcie to jak chcecie. Po prostu takie transportowe zabezpieczenie. No i sama klawiaturka, którą zaraz Wam dokładnie pokażę. Natomiast co do opakowania. Nie wiem, czy Cooler Master tutaj się troszeczkę ekologią zainteresował, że opakowanie jest takie bardzo proste, kartonowe. Tylko logo, naklejka Master Keys Pro L GeForce GTX Edition. Informacja o przełącznikach Cherry MX Red i ułożeniu klawiszy typu US. Tak na pudełku nic więcej nie mamy. Reszta jest po prostu w instrukcji. Czyli te wszystkie kombinacje klawiszowe, że tutaj mam akurat to w jakimś dziwacznym języku, ale zawsze macie też instrukcję na stronie producenta, jakby co. No i mamy solidny kabelek, pozłatany wtyk, niewielki. Klawiaturka posiada piękne, zielone LEDy. Oczywiście wersja GTX GeForce, więc musi być na zielono. Klawiaturka wygląda tak, jest dość gruba, taki dość toporny profil, co się może wielu osobom podobać. Od spodu przewód odłączany i możliwość poprowadzenia go górą albo bokami. Mamy podwyższenia, które też są gumowane, więc bardzo dobrze. No i 4 gumki. Klawiatura jest pełnowymiarowa, układ US jak mówiłem, czyli długi backspace, mały enter, ale za to 2 długie shifty. I mamy takie specjalne zdobienia na spacji, napis GeForce GTX i takie rysunki. Specjalnie to chyba jest częściowo nie podświetlone. Początek napisu nie jest, tylko GTX troszkę i część tego rysunku. Tak samo na enterze. Wydaje mi się, że to jest celowy zabieg, ponieważ pod spodem LEDy wyglądają normalnie i mamy tutaj sterowanie z FN-em, oświetleniem. Kombinacji jest sporo, jaśniej, ciemniej, tryby, czyli jest chociażby pulsacja, fala i kilka innych zabiegów. Mamy reaktywne, tu reaktywne pojedyncze, tam było liniowe, mamy schematy, no i bardziej skomplikowane efekty. Naprawdę troszeczkę tego jest. Przy okazji zobaczcie, dalej mamy 4 klawisze dedykowane do profili, multimedia ukryte tutaj, podstawowe kontrolki audio i wideo. Mamy prędkość, mamy kierunek i konfigurator LEDów i makro w locie. Zobaczcie, kolejny efekt. Przyspieszamy sobie. Wow, co się wtedy dzieje? Bardzo szybko. Możemy zmieniać sobie kierunki. No i mamy oddech. No i przyciśnięcie powoduje zamruganie tego przełącznika profili, więc możemy sobie tutaj pokonfigurować bez software'u, bo programu ta klawiaturka po prostu nie ma. Różne rzeczy możemy sobie tutaj poustawiać. No i Cherry MX Red, czyli jedne z moich ulubionych przełączników. Cichutkie, leciutko pracujące, bardzo mała siła nacisku, spacja, enterek, backspace. Enter ma specyficzny dźwięk, jeśli naciskamy go bardziej z lewej strony, tak się trzęsie, a z prawej jest trochę bardziej stabilny. Spacja taka średnio hałaśliwa, natomiast podstawowe przyciski dość ciche. No, klasyka. Klawiatura prosta, jednokolorowe LEDy, jak za starych dobrych czasów. Konfigurowane wszystko z klawiaturki. No i Cherry MX Red.
czyli bez zbędnych bajerów, klawiatura dla prawdziwych graczy. No i tutaj edycja jeszcze, jeśli lubicie karty od zielonych, no to on jak najbardziej dla wielbicieli GeForce'ów. Osobiście mam GeForce'a w kompie, natomiast jakimś fanboyem tej marki nie jestem, po prostu są to dobre karty, używam i tyle. Aha, i może jeszcze ostatnia rzecz, zwrócicie uwagę, to właśnie Escape ma taki specyficzny tutaj też znaczek tej serii, więc powiem Wam, że takie właśnie klawiaturki lubię, które są proste, a jednocześnie potrafią urzec. Jakość tych LEDów jest naprawdę dobra i jasność tego światła jest mega dająca po oczach. Na szczęście macie możliwość zmniejszenia tej jasności, w razie czego, więc na spokojnie. No i klawisze są szeroko rozstawione, jak widzicie, przestrzenie są duże, wyprofilowane nakładki, bardzo gładziutkie, ale jednocześnie przyjemne w użytkowaniu. No i czcionka jest taka, no powiedziałbym, normalna. Duże, czytelne litery, cyfry też wyglądają ok. Dość małe są tylko te rysunki na znaczkach, ale we wszystkim się bez problemu połapiecie. Klawiaturka genialna. No i sprawdźmy teraz sobie anti-ghosting tej klawiatury. No zobaczcie, bezproblemowy, absolutny anti-ghosting. Każda ilość tutaj klawiszy jednocześnie wciśniętych wchodzi bez problemu, więc to jest oczywiście dobra informacja. Mamy klawiaturkę, która jest pozbawiona oprogramowania, więc tutaj Wam tą sekcję po prostu pominę, bo jej nie ma. Natomiast mamy oczywiście, jak to u Cooler Mastera bywa, mnóstwo skrótów klawiszowych, podpowiedzi, chociażby FN plus F1, włączenie, wyłączenie, jaśniej, ciemniej. F4 mamy tutaj tryby i przy pomocy oprogramowania SDK możemy sobie tutaj swoje profile też konfigurować i zapewne też coś można pobrać stworzone przez ludzi. Jest tylko zielone światło, więc tak bardziej klasycznie. No w końcu GTX Edition, więc musi być tutaj kolor zielonych, żeby to była fanowska klawiatura, a przynajmniej edycja klawiatury. Następnie mamy tutaj częstotliwość powtarzania od razy 1 do razy 8. Mamy też, jak widzicie, opcje multimedialne, czyli stop, do tyłu, do przodu, play, pauza, głośniej, ciszej, czyli multimedia są tutaj pod ręką. Mamy też tutaj dodatkowe przyciski sterujące chociażby prędkością efektu czy kierunkiem. Na przykład mamy tutaj falę, sobie przyspieszamy, spowolniamy jak chcemy. No i możemy też zmienić sobie kierunek, góra, w lewo, do góry i w prawo. Tak więc można sobie z tego oczywiście skorzystać. No i po boku mamy przyciski do profili. Możemy nawet tutaj programować makra. Mamy osobne klawisze do makr. I mamy też sekcję LEDów. Kolejny efekt, taki rozgwieżone niebo. Też to przyspieszymy, żebyście widzieli. A więc troszeczkę tych efektów domyślnych jakby nie było jest. No i blokada przycisku Windows jest tutaj w tym przypadku. I możemy sobie programować własne jakieś kombinacje tego podświetlenia. Zapisujemy i mamy to wtedy na profilu drugim. No i zapisujemy, mamy wtedy to przełączenie na poszczególnych profilach. Tak więc no, da się do tego dojść w miarę szybko, pokombinować, nauczyć się konfigurować tę klawiaturę bez software'u. Jest to dość proste i przyjemne. No dobrze, jak na Cooler Mastera przystało, mamy tutaj solidnego mechanika w takiej dość średniej cenie, średnia półka cenowa, ani jakieś klawiatury zaporowo drogie, ani też jakieś budżetówki. Dobra klawiatura, ponieważ przełączniki Cherry MX, jeszcze REDy, które uwielbiam. LEDy co prawda tylko zielone, ale mamy tutaj różne efekty i możliwość konfiguracji klawiatury bez potrzeby instalacji software'u, którego oczywiście nie ma tutaj. Wszystko rozwiązano odpowiednimi skrótami oraz klawiszami dedykowanymi. Klawiatura nie posiada żadnych udziwnień, żadnych bajerów. Jest bardzo prosta, tak jak większość klawiatur z serii Master Keys od Cooler Mastera. Czyli po prostu solidna klawiaturka, a jak jesteście jeszcze fanami GeForce i GTX-ów, no to jeszcze większy kąsek. Dokładne ceny pamiętajcie, że macie w linku w opisie filmu. Na dzisiaj to będzie wszystko. No, jeśli film Wam się spodobał, będę wdzięczny za subskrypcję mojego kanału. Was to nic nie kosztuje, a dla mnie to jest dużo. Pozdrawiam Was, cześć!